corredores troncales del sistema. Una especie de cuello de botella se ha originado para la compra y adquisición de los ventiladores que permitan a los enfermos respirar. En Colombia, según datos de la Asociación Colombiana de Sociedades Científicas, existen 5.300 UCI con asistencia de respirador, pero muchas de estas salas están ocupadas con enfermos no necesariamente del coronavirus. Ante la propagación del COVID-19 en el país, un grupo de neumólogos, ingenieros biomédicos y mecatrónicos diseñan un ventilador médico con un sistema de funcionamiento diferente que ojalá pueda contribuir. Los ventiladores son vitales para poder mantener el sistema cardiorrespiratorio de pacientes crónicos con COVID-19. Nuestro ventilador tiene la gran diferencia que no se basa en una bolsa AMBU, dado que no puede cumplir con todas las necesidades que requiere un paciente COVID, y nuestro sistema es un sistema que se basa en la presión de la bala de oxígeno, y eso va a permitir que el ventilador que nosotros estamos fabricando se pueda instalar no solo en hospitales, sino que se pueda usar en cualquier otra zona no especificada para uso médico. En menos de un mes, 20 colombianos, entre neumólogos, ingenieros biomédicos y mecatrónicos, se unieron para crear este ventilador para que sea un soporte vital del paciente desde su ingreso a cuidados intensivos hasta su recuperación. Hagamos de cuenta que este es un pulmón, va a tener mucha restricción y no va a poder respirar bien. El ventilador lo va a apoyar hasta que empiece todo su procedimiento y empiece a darse las mejorías y el pulmón empiece a dilatarse más y más hasta que él pueda respirar por sí mismo. La respiración del paciente se va a monitorear y va a arrojar estos gráficos que serán guardados en una base de datos para que los médicos puedan estudiar la evolución de la enfermedad. Todo esto con el fin de utilizar inteligencia artificial para procesarla y así permitirle a los médicos mirar bajo qué parámetros se puede tratar esta enfermedad de la mejor manera. Una iniciativa respaldada por expertos de la salud y la innovación. Está el doctor Darío Londoño, que es el director de neumología de la Fundación Santa Fe. Está Andrés Tovar, que es el director de ingeniería mecánica de la unión entre la Universidad de Purdue y la Universidad de Indianápolis. Tenemos más de 3 o 4 empresas que nos están ayudando con toda la parte de metrología, que tienen pulmones artificiales. El ventilador espera superar las pruebas pertinentes y producir en una primera entrega cerca de 1.000 unidades. Y hablamos de héroes ambientales, más de 6.000 operadores de